Kardom. KAT News Channel abitung pen suri suri Deepawali akardom nanglitum kadokave aphanta pajir-iklo. Deepawali amelur atur ketur bong ason thakthaksi nanglitum akai along ta atur keme lapen atur kangsam padover lonang. KAT News Channel abitung ahin pen suri suri ahirjume. Kebi kethe, orte ingjir, jirpo jirpi, phisar phusar lapen Karbi Anglong kachinghon arat do-an aphanta pajir-iklo. Kardom. Bang 457 atum aphan Assam CM Sonowal pen PMUY a-gas keron tekang. Baithalangso MLA amek kachelana kesik, Baithalangso MLA Mansing Rongpi amek selok het pen Assam Chief Minister lam kaningje ahut ari kachardep dun. Lakh lakh atangka pen kenam bamboo seasoning and treatment plant a-machine Taralangso Eco Park along koirok. Kardom, pini neli Karbi Abirta thanbang Thare Chesong Teron, aphrangsi KAT News Channel kelang arat do-an aphan KAT News Channel abitung ahin pen Kati Bihu lapen Diwali akardom pajirlo. Non birta angton pen arju-ik tha. Prime Minister Narendra Modi aning kamatha pon mate keduk kelak asarpimar atum aphan ketun kedang joike nangji. Lapen adontin along ta ketun kedang a-gas do-et nangji pura Prime Minister Ujjwala Yojana PMUY paman ponlo. Labangso ateng pen Phre niphai 18 arni anerlo porphai 1 apor pen Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along Prime Minister Ujjwala Yojana Scheme pen kepipon a-gas keron amei padopon. PMUY a-gas aphan Central Sorkar ahin pen 1000 lapen State Sorkar ahin pen tangka 1600 an piponsi kedukdet arat atum aphan panong ponlo. Laso ateng pensi Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal Karbi Anglong an vangsi rat atum aphan PMUY a-gas ron tekang. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Tuliram Ronghang arideng Chief Minister Relief Fund sitame lakh 1 a-cheque pi pajir tekang. PMUY pen Karbi Anglong arlo kedo kadokave bang 457 atum longdun. অসমতে বা কাৰ্বি আংলং যাতায়াতৰ সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত এই 2 বছৰত আমাৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে 500 ক্ৰ'ৰ স্পেচিয়েল ৰাস্তা বনাবৰ কাৰণে দিব বুলি মই তেখেতৰ ৰাইজৰ আগত মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। সন্মানীয় ৰাইজ, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত বহুতো সমস্যা আছে, সেই সমস্যাবিলাক আমি পূৰণ কৰিব লাগিব। বিজেপি চৰকাৰে আমাৰ সেই সমস্যাবিলাক সমাধান হ'ব বুলি ৰাইজে বহুত আশাবাদী। মানদণ্ড উন্নত কৰিবৰ বাবে ইতিমধ্যে এই যাত্ৰা আৰম্ভ কৰিছোঁ। মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই বিশ্বাস কৰে, শিক্ষাৰ যোগেদিহে মানুহ শক্তিশালী হয়। গতিকে কাৰ্বি আংলঙৰ উঠি অহা প্ৰজন্মক ভাল শিক্ষা দিব লাগিব। LP school, ME school, high school, higher secondary, college, বিশ্ববিদ্যালয় ইয়াত প্ৰতিষ্ঠা কৰিব লাগিব। আমাৰ সেইটো সপোন আছে। কাৰ্বি আংলঙত বিশ্ববিদ্যালয় প্ৰতিষ্ঠা কৰাৰ আমাৰ লক্ষ্য আছে। গতিকে পৰম শ্ৰদ্ধাৰ ৰাইজ, আপোনালোকে কেৱল এই কথা আপোনালোকে মনত ৰাখিব লাগিব যে চৰকাৰৰ প্ৰত্যেকখন আঁচনি যাতে সফল ৰূপত ৰূপায়ণ হয় আৰু ৰূপায়ণ প্ৰক্ৰিয়া যাতে উন্নত মানদণ্ডৰ হয়, কোনোৱে যাতে কোনো আঁচনিৰ ধন আত্মসাৎ কৰিব নোৱাৰে। পূৰ্বতে তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই কৈছিল, পূৰ্বৰ চৰকাৰে এই আঁচনিবিলাক ভালদৰে ৰূপায়ণ নকৰাৰ বাবে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজ প্ৰাপ্য অধিকাৰৰ পৰা বঞ্চিত হ'ল, উন্নয়নৰ মুখ নেদেখিলে। হাজাৰ হাজাৰ কোটি টকা অথলে গ'ল। ৰাইজে যদি সেই কোটি কোটি টকাৰ প্ৰকৃতাৰ্থত তাৰ পৰা সুবিধা পালে হয়, আজি এইখন সমাজ পিছ পৰি নাথাকে। কিন্তু পূৰ্বৰ কথাবিলাক কেৱল আমি সমালোচনা কৰি থাকিলেই নহ'ব। এতিয়া ৰাইজৰ সন্মুখত এইটো প্ৰশ্ন আছে যে আপোনালোকে এতিয়া কি কৰিব? আমাৰ ওচৰত এই প্ৰশ্ন ৰাইজৰ তৰফৰ পৰা আহিছে। গতিকে সেইবাবে আমাৰ উত্তৰ স্পষ্টভাৱে জনাইছোঁ যে আগন্তুক দিনত এই কাৰ্বি আংলঙত তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত বলিষ্ঠতাৰে এই অঞ্চলৰ উন্নয়নৰ ক্ষেত্ৰত দৃঢ়তাৰে কাম কৰি যাব। আৰু ইয়াত আমাৰ নিৰ্বাচিত যিমান সংখ্যক প্ৰতিনিধি আছে, সকলোৱে নিষ্ঠাৰে কাম কৰিব লাগিব। আমাৰ মাননীয় বিধায়কসকলেও নিষ্ঠাৰে কাম কৰি আহিছে। বিনামূলীয়া ৰন্ধন গেছৰ ব্যৱস্থা যিটো কৰা হৈছে গোটেই সমগ্ৰ ৰাষ্ট্ৰজুৰি, আৰু সেই ব্যৱস্থাৰ অধীনতে আজি কাৰ্বি আংলঙতো বিভিন্নগৰাকী হিতাধিকাৰীক এনেধৰণে বিনামূলীয়া ৰন্ধন গেছৰ কানেকশ্যনটো দিয়া হৈছে। আৰু 1600 টকা কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ আৰু 1000 টকা ৰাজ্য চৰকাৰ। গতিকে আমি আগন্তুক দিনত অসমত প্ৰতিটো পৰিয়াল, যিবিলাক পৰিয়ালে এতিয়াও খৰি ব্যৱহাৰ কৰি আছে বা নানা ধৰণৰ মানে তেখেতসকলে ৰান্ধিবৰ কাৰণে বহু কষ্ট স্বীকাৰ কৰি আছে, গতিকে সেই পৰিয়ালবিলাকলৈ তেনেধৰণে আমি মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ উপদেশ মতে আমি তেখেতসকলৰ সেই দুখবিলাক আঁতৰ কৰিবৰ কাৰণে ৰন্ধন গেছৰ বিনামূলীয়া ব্যৱস্থা কৰিম। Camera person Stefan Teron pen Rajesh Rongphar, KAT News, Diphu. Baithalangso LA constituency MLA Mansing Rongpi aphan Phre 18 arni Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along LPG keron amei pi ahut kamek-i puthot thekponthu longlelo. Chief Minister Sarbananda Sonowal lam thanbom ahut MLA Rongpi mek kejang paklangdun. Baithalangso LA constituency MLA Mansing Rongpi Assam Assembly kedo ahut amek kejang paklangdundet aphi, Phre niphai 18 arni Assam Chief Minister Diphu kevang ahut MLA Rongpi mek kejang paklangdunthu. Alangli Howraghat MLA Joyram Engleng lapen Lumbajong MLA Sum Ronghang angbongsi ingnidun. Assam Chief Minister Sonowal lam kethan kejume angdi along, mei along ari kachardep arki arjudunlong pen amek selok het pen Baithalangso MLA Rongpi pen aphong aphong ari chardepdun. Northern Afforestation Division keparlo Diphu Afforestation Range angkang arlo Taralangso Eco Park along kebipon bamboo seasoning and treatment plant a-machine ke angru kepavang ang aphan chotsi kenampon loma, mate kopine ale kepado aphan chot loma pusi cheroktok arat atum pen karjupon pado. Kedamtang Northern Afforestation along Ridul Kumar Dhar, DFO kedo ahutsi labangso bamboo seasoning and treatment plant a-machine kenamponji aphan sai klemponlo. Laso aphi 2014 aningkan Nonduram Teron DFO kedo ahutsi laso machine vansi Taralangso Eco Park along pangniponlo. Labangso machine along penta ke-ongdung ove kimi atum se ke-endun pen varsai longdunpo pusi chethanpon rentilo. Bonta non an bangso bamboo seasoning and treatment plant nonpu anta thang ale kapavedet pen angru pavang angsi pado hangjanglo. Lapen adung arai along horbong koicho anpinlo. Forest Department pen lapuson amo kepavangvedet pen kebiham chot aphan ke lakh lakh atangka kepadam kopi aphanlo, mate laso machine kenam pen kepathu aphansi kenam chot ma puta mathadam meme alamthe nangklang. Machine kenam pen mo aphi ale pavang thekji ma thekthe ma matha parsik pen le nam pu asonte non ason ke koirok redetji apotlo. Camera person Stephen Teron pen Rajesh Rongphar, KAT News, Diphu. Non malomso apor aphan dihen apharman birta mington panik seneng. Revealing Beauty Parlor offers you the latest discounts for this festive season. Starting from 1st of August to the 1st of December 2017. You will get permanent L'Oreal hair straightening and hair smoothing at rupees 2,500 to rupees 3,500 for any length. 10% of discount on every facial and L'Oreal hair spa. One beautiful package of L'Oreal hair spa, manicure and Saneesh normal facial only rupees 1,190. Girls, hurry up, the offer is limited. Rupsona Boro Revealing Beauty Parlour, RH Complex, near IDBI Bank. For more details, contact Rupsona Boro, 9132858038 or 9957170867. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong along penang an adim hidi ajo milur kaidunsi Kati Bihu mate keduk abihu talon dunrinti. Bihu pasonthom do, Bohag Bihu, Magh Bihu lapen Kati Bihu henlo. Bohag Bihu lapen Rongali Bihu, Magh Bihu lapen Bhogali Bihu lapen Kati Bihu aphan Kongali Bihu puta pu. Kati Bihu mate Kongali Bihu ke sok kethe apor. Laso apor ke kecho kejun kadure apor. Hidi ajo saki mate milur thordun pen sok sang angjin kedoji aphan Arnam ahirjume kachohang abihu henlo Kati Bihu. Karbi Anglong bithe bitha adim Kati Bihu katalon abirta nelitum apherangke pen KAT News along birta nangpale bomlang. Phre niphai 18 arni porphai 12 apor pen All Karbi Anglong Saksar Bharat Mission Worker Association atum pen ardi dojot pen Den Arong Teacher Bhavan along mei ingnipon. Labangso amei along Bikram Rongpi pen mei chepahemphu ponsi Association along Samelangso Block Coordinator Prabhat Rongphar lapen Chinthong Block Coordinator Mili Rongpipi atum aphan Karbi apoho pen archopon. Aphi thu Association kapangtang mate mesen pen keklem kedam thekji aphan Prabhat Taro pen mei along jumesen lamthe than pachinipon. Lapen Delhi along dharna kepado dam nangji alamthe haihui setame mei along chethan chimum padopon. Lapen block along Master Trainer Rajiv Hanse lapen Longki Teron atum setame ardi dojot pen lamthe than pachinipon. Lapen labangso block arlo along kedo kadokave center 25 atum ta chetongdunsi ardi pidunsi mesen pen arni kangsam porphai 3 ra chitim an mesen pen mei pachunponlo. Pini abirta abang ke lapu-an si kangtonpon iklo, like bom ta KAT News Channel, tumi thakme, kurvangthu.